No go come use 419 collect 150 euro for my hand. Paper, I no know say you no get. He say he still go beg Ivie. I no know whether Ivie give am that time. You dey hear Ogboma Yesi? E don tey wey this boy dey Ogboma Yesi. Enogie, can you focus on Nora and stop fooling yourself and start bringing Nora on Facebook? No be say they do birthday. No be say just Nora. Bye. Enogie ruwe ya agwan. Mommy Beatrice Okpaika don come talk im own experience with Enogie. How Enogie take contact him many years ago, say im get document, just im need money for passport for the document. Im come give am the money, im no know say na 419 na Enogie play im. Up till now, Enogie no get document. E also come advise Enogie say make e carry Nora enter house. The idea wey e take do video, come dey talk say, "Nora, touch your mouth, touch your nose, touch your ear." E come be like say you dey bully the girl, according to Mommy Beatrice Okpaika. Anyway, guys, make we listen to Mommy B, and also make una help me subscribe to react to Aproko matters for more. As una do so, na God go bless una. You see, the man dey say, the time when you wan go front, na that time you go go back. Me, I dey interpret the Yoruba for you. Ìgbà tó bá fẹ́ lọ síwájú, ijọ́ yẹn ló máa lọ sẹ́yìn. He say the day you mean to waka go front, you know wetin be front na? The day God say you go bless you, make you waka, na that day you dey go back. Enogie, true true na, if you look your life, when I check, you no dey waka, you dey one place. Children no be be waka o. Who come abroad here wey no get document? No be life e dey na. No be life e dey. Children no be heritage o. Okay, you fit say I born na heritage. Children go still leave you. Na abroad you born them, they go leave you just now. You go know say no be heritage. You hear? When you dey born, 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 thank God say na God bless you. You dey hear me? Enogie, one thing wey me dey ask you now, how many people is watching, my people? Because I no dey see from view here, man. Una dey hear me so? Eh? My darling, how many people is watching? Eh? Una dey hear me so? Enogie, if you check now, you go tell me say, Okpaika, since Enogie come Facebook o, e better? No. You know why I know say e no better, Enogie? When dem donate money give you, make you take go rent house for your mama. You no rent am, you go give am to your, you give your mama to your in-law, make e hold am. You use that money go buy land. Abi, thank you. You use the money. Mona, help me share this video, jare. You give the money, go buy land. You begin dey, they say you dey build house. Who know whether na true or na lie? Because since I know you, lie lie full your mouth. You know why I say lie lie full your mouth? You remember when you say, e get one video wey Yeki play, when you come call me say you wan do passport. Do you remember? How much? You say na 150. I carry 150, my own money, give you. Na me you dey call so. I give you. I no know say na the one wey you wan take drink garri o, amega agbuwe, or the one wey you wan gather take carry one room. Na you dey find. That time you still dey with Iyasele. Me na I come rub powder dey happy for here. The video still dey o. You go down down for my video, go see when I dey happy say Enogie don get paper. Me good Samaritan. I begin dey rub powder. E don get paper, I no get, I no get. PDP, PDP, eh? I come dey happy. No, you come use 419, collect 150 euro for my hand. Paper, I no know say you no get. He say he still go beg Ivie. I no know whether Ivie give am that time. You dey hear Ogboma Yesi? E don tey wey this boy dey Ogboma Yesi. Enogie, me dey ask you now. All the cost wey you dey receive now, you are happy over it? Because your mama no dey see this thing o. Na im make me dey talk o. If to say your mama dey see this thing, I greet you, Ambassador. If to say your mama dey see this thing when children dey gather, if I don call you quick quick, Say make you beg the children, make dem return the curse. You dey feel say now the children gather for your hair, e no dey work. The children now carry your name, oh, by Sadiaye, de, I go. Dey waka. All that, this thing. Enogie, go look that video. That canoe na return back home, oh. You know na. I think you say una know Babalawo. If you know Babalawo, for see say that canoe wey dem do for you, canoe. That canoe wey dem dey pour kind kind put, dem pour water, dem pour blood, dem pour a lot of things. You never see. Send that thing go give your mama, oh. Osadiaye, send that thing go give your mama. Me, you no can work and vera. Eh? You no wan donate give them. You no wan rest. Eh? But na you go come Facebook. Add the shoe, e bata. Add the obue. Add the pampers. Add the obue. E toy keka. Add the obue. Your birthday, when you, because of your mama birthday, you go delete person do video. All the thing wey you video, do, because you be admin, you delete all because of marriage birthday need way. My mama dey do birthday, una delete Obiere page. A content in a row, no, all delete, all vanish. No be say the person e fight o. Na normal thing dey do there. When are you going to stop this? You never see tell you. You know why I dey pity for you? Because I be Ishan woman. Na make me dey talk am. According to Monica, you say your wife na his sister. You too, your mama na my brother. Your mama na my sister. You hear me? My beg. Enogie, send that video to your mama. Make you find solution to your problem. Your problem is increasing, oh. If dem say make dem bring juju, your own too much, oh, babalawo all. Your head don pass am. You are happy over it. You are a saga the king. Why Eddie Murphy remove am for saga? You no go ask them. Why Eranomigho no dey do saga again? You no know how many things Eranomigho don do. Why e remove am for saga? Osadiaye no let you know. You think say that Ayelala wey una dey serve, Ayelala, na e go save you? It's not gonna save you. Ayelala no go save you. Ya togi. Ayelala no go save you. That Ayelala wey dem dey wear red and red, it will not save you when children gather and lay curse for you. This will not be Ikunakpe Baba ni ma we say Facebook o, Ogongu, your head is going. Yoruba land. Enogie, why can't you just beg all those children, say sorry? Say you no know say wetin you do dem, e pain dem. Say the word wey you talk, e pain dem. All those your fans, they love you, they want to see you kpai, they are donating money for you to go to hellfire. We wey no get fan, this thing. You say me no get fan base. Enogie, I no get fan base. I'm doing good. I'm doing good. Una know me now. If they call me for land, I'll bear. Oturugbeke. Me, Enogie, very soon, if you get money, I go dey sell land for you for Benin. The one wey I don bear already. Well, that time when they go add money join, I come dey sell for you. Enogie, you no dey do, okay, listen to me. Because of you now, I follow Lawa quarrel. I say, why you dey bully your children? I no know say you too, you be champion inside. You carry award inside to dey bully children. If they bully your children, maybe must you do back, pay back. Na im make anything wey you dey do, e no dey work. Somebody like me, you see that the way you dey bully my children, see say I bully your children back. But you see the repercussion now. When you no bully back, there's a repercussion for everything we are doing. When my daughter call me, say, "Mommy, that boy dey curse for Twitter." I say, "Leave am, repercussion dey come." See now, who be, see Rotimi, all those children. And the one wey dem come do you yesterday, na, oh, this one. Enogie, wait. The thing wey me wan show you, you see this canoe, this canoe. He say na you go take come house. You see ah? Hey! Richard Osagiaye, awo. Richard Osagiaye, awo. You know wetin be? How many people know wetin be oil? This is the second time wey dem dey use oil dey swear for you for Facebook. No be the day wey dem curse, no be that day dey work o. Osagiaye. The day wey dem swear, no be that day dey work o. You know say you sabi insult person. If dem advise you, you go come dey curse the person wey dey advise you. Last time I tell you say the way wey you dey do all these children, I no like am. You come dey curse me. I no tell you anything o. And you still do another one now. Enogie, the way wey you dey come disgrace them, your children for Facebook, is it good? E good? Enogie, me Richard. Whatever make it, whatever no, because my own chebo no. Erika Larry, Igwe, those children wey you dey come bully for Facebook, you are the one who is bullying your children now. You are the one who is bullying your children now. Because you are the one who bring your children to Facebook, they say, Nara, say, bah, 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 wetin dey worry you? Okay, you want to show us the kind of children you have? Enogie, ya when if ya bola we gbina we re working, ugu tie bone. Enogie, why should you bring Nora to dey say, Nora say, bye, bye, bye? Why? Ozuo. Ukongbesha. Now, we wey dey work for hospital, we are be googling, I'm asking question, and they say, what caused this? What caused this? We wey love children, wetin cause this one? So that if solution dey for you. I tell you that they say, give Nora time. Na lie you. Na saga na be your time. All the thing wey your wife say you no like, na you dey do. Instead dey join you. Enogie, can you focus on Nora and stop fooling yourself and start bringing Nora on Facebook? No be say they do birthday. No be say e just Nora. Bye. Enogie ruwe ya agwa. My mato, even na the thing wey dem dey teach a 2 years baby. Now you wan come dey teach Nora. Touch your hair, touch your eye, touch your nose, your mouth, your ear. Clap for yourself. Enogie Uwezuwa, don't ever do that girl like that. When you are boy lawe, why you bully your children by yourself? Bringing them to public for people to bully. Why are you two, you are the bully people? Oh. Because anybody wey you bully your children, you know say you don bully their children. I know you. Because I meet up to you that they go dey curse my pikin. You go dey curse my pikin when you know say e pass you 10, 100 times. Ah. Okay, wetin dem tell you now when you dey go bring somebody papa come outside? E no get come. If you no get sense, you will never get sense again. The papa wey you dey go carry put for Facebook, e no get. You know say na him house e dey. E no dey rent o. The man dey house. Na him house, na him people go meet am. Yes. But, Wale Osadiaye, your papa build house before he die. Oma Bowa. E no build for you. E no build for your mama. Make you see say, Oko no dosi owo bo mi wa ye. No. E no build. Your mama still go stay for your sister house. You still beat am. Na your sister still bring you come abroad. You beat am. Ogbe, we gbori ene ba ni ogbe. You still go beat am. You beat that one finish. You still carry your mama na go put for your in-law house. You no get. That man wey dey say, "I coming for you, I go show you." Eh? You dey hear me? Na him house e dey o. E still dey house o. If the children really mean am say dem wan remove the roof, e no dey hard o. When you hold 1.5, can remove that roof o, or 2 million o. You go remove that roof, go put new roof. Enogie be your papa o. No dey, no roof to remove than to put. You no know how to do saga. Somebody use mouth to advise you. Why can't you talk with your mouth? Must you involve father, involve mother? Because person dey quarrel with you say you dey carry your mama make dem dey bully her up and down. Abo bi ogbe agbon bi ogbe arun. Na you come outside. You wan come show, na you do aga. Since when you dey do aga? Enogie, that day where you do, where you go sef? Enogie, that day when you go Epa Akobe party, that Agbo Uche wey you wear, you don carry am go dry clean am once? Because every time na you dey wear am. Agbo Uche when you wear. All those things, somebody dey think of your life. You don see chance so Agbo Uche once. Now you dey wear o, wear o, wear o, wear o, wear o. You can't go buy suit where you go return. You go wear, wear, wear. Aga, no let am smell o. They no go collect am for your hand o. If you don dey smell, they will not take it o. I mean, na suit for your wedding. Even though na suit for your wedding, you fit still return am o after 2 months o. You dey, are you feeling me? Enogie, stop. Enogie, stop shading your children for chair. Are you selling them? Who work your mama? See the way you dey shade them for chair. Who wan buy? Who will shade them? Who will okay now? What view in for? Enu wa wa no ma no ro na ri e ne ma no ro wa vi obopa. Bo lago we yi osade aye. Na na mi egu we me anye o. Omo na eme un gbogidi gboi. Big coverage. You know the hear word? Jesus Christ of Nazareth. Why do you dey shade your children for chair? Okay, you want to say people wey not shade their children, they're not fair. They're not fair. Okay, you're all fair. Oh, you. Ah! Why you no dey hear words? Enogie, you get that shade when you shade, you get wetin I discover from Etiosa. I pray not be him o. I beg. Etiosa. Na girl or na Enogie. Go and watch that video very well. No say na so children dey start o. Let me give you expo. Even Mama Nora, let me give you expo. You be woman. Carry Etiosa dey lie down, dey massage him back. No go break him bone o. Take oil dey massage the back and the hand. That hand when e get one hand for Etiosa, I see am o, where they push am for ground, e no raise am up o. E no raise am, e just raise am like this. But this one dey work well. He dey use this one dey demonstrate. This one like that. Enogie. Abi na the boy just want, abi na girl, I no understand. Because he knew my last born na Etiosa. But Etiosa, you na Etiosa, you na Etiosa sana. Eh? Enogie, go and watch that this thing. Egeni and I push a button. Because when make I view am. Yeah? When they push am down, that hand when e no raise, I hope not be so e be o. Or because the pikin just want to be like this. Enogie. Oya, miss me. Amen, no way. Enogie, I hope it's not like that. Enogie, why e be say before you and Mama Nora marry, una no do this, ati genotype? Hey, ati Ambassador Agnes, wherever, because I no dey see una comment, yo. Eh? Ati wa no guge. Na genotype dem dey call am, be Genesis. But why go? Why you not do the genotype? Eh? Oh God. I dey find out whether the genotype. Una for do genotype first, so Before una start to dey bonbon, you dey hear? And Mama Nora, come, let me tell you. You know say, since all this saga, I dey join you because of wetin you complain for Facebook say Enogie do you. I know say na husband and wife matter, na small small na dey take talk with. Mama Nora, I tell you that your audio, audio abi owoka, dey let am dey play with Nora well well. Audio wey dey inside, the one, e get one wey im mouth dey sharp. I like that one. Im mouth dey sharp. Very sharp girl. Let am dey communicate with Nora. No be the one wey dem dey push obiere o. I don still see that one. Audio wey I carry, dem go just dey polo am. No be that one. Let that senior one dey play with Nora well well. This one na shit dey push shit for nyash. Let her dey play with her. Since Osadaye wey be teacher, ago, you no know how to communicate with children. Because I know say you now, you get many work for her, you still come add the saga join her. Ogongbere agbeju, okay, and iye no ra come. The shoe wey you pack come outside, I say, don't try that one again. Nobody is forcing you to pack shoe come outside. You dey hear me? Go, you dey bring all those shoe. People wey dey dash you money, their children no get that kind of shoe. You dey hear me? The shoe wey you pack come outside, people wey dey donate give you, their children no get that bere shoe. Eh? They no get that bebebe shoe. Who you want nyenye? Monica children don go grow. They don big. Yours still small small. You still have a lot of work to do. Iye Nora, you have a lot of work to do. Oh. You have a lot, a lot of work to do for your children body. Iyeki don finish your work. Oh. Iyeki, any pikin wey you no dey control again, the work don finish. 'Cause now, Iyeki first daughter, he know the shoe he wants, he know the cloth he wants, he know the bag he wants. Na just to give am money, go market. And that one dey work. Maybe he no even need daddy and mommy. His salary is okay for am. The second one, J-Boy. You see say J-Boy na he dey drive. Nobody dey command am say, "Change steering, move here and go here." No na. No, he no work for him body again. No. He know what he want. He know what to do. He know what to play. Like your own now. They never know wetin they want. They never know when to stop play. They never know. Mama Nora, the job still dey o. Abi na the Monica small one wey e dey make. When e dey select cloth wey im mama go buy her cloth, go say, "Mommy, I don't like it." E know what to wear. Now you wan go dey pack shoe. Say make they come bring their shoe. Monica, if your children get a lot of shoe like this, you know that. You know that one thing I want to ask you. You know, me and you never quarrel before. If you steal from here, insult me. Before I will know what to tell you. You know that girl when you are in be, when una rock for Italy together. If you see that girl now, how do you feel? That varsity, Mona correct me now. Abi my Facebook no dey work. Abi you have a Savannah. Can someone write hi? Abi no dey work. Abi dey work oh. Let me go in. Is it working? My Facebook dey work. Okpagoko network. Jesus, what's funny? Okpagoko. Guy, thumbs up this video for me. God bless you. As I no dey see view. Wetin dey happen? I no know why. Una dey hear me so? Thank you, Rose. God bless you. Mama Nora, let me ask you. Good morning, sweetheart. That Shatan, not Shatan. When I come see say Shatan na your friend, I was crying. I say it's not good to marry black o. But sometimes it's good to marry black because it depends on who you marry. And when you see talk some kind thing say you do some kind work, you understand? Mama Nora, if person tell me say na Enogie, maybe na juju Enogie take charm you. You know? Maybe na juju take charm you. If you see that woman now, how you dey feel? How you dey feel if you see that woman? Because you supposed to do, somebody like me now, if I see my mates when we waka for Italy, both the one wey get money pass, the one wey get money pass me, if I see them, I no dey move o, because we dey the same grades. You dey feel me? Abi na Gladys I wan talk na. Gladys wey dey drive car up and down. Za, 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 zu, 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 za, zu, zu, za, ra, ra, ra. You dey feel me? Yeah. Abi some my friend wey dey Germany. Eh? Na me no dey drive inside o, but na me be car. The one wey I no dey drive, dey buy am give my children. You dey hear me? Mama Nora, I know say saga na im dem dey take feed o, but you be dey receive money na. Because if you complain say Enogie dey make noise for the house, Enogie dey do saga, I know say you love your children too much. If person talk to your children, na you dey come outside. You no suppose to dey come outside and to quarrel with that Enogie wey be say e no go stay in order to bring children put for Facebook wey dem dey bully. You for tell am say no dey go bully people own first. You dey hear me? So that dem no go come for your own. Can't you talk to your husband? I know say you no dey hear. All this one wey I dey talk so now, na insult you go come curse me o, which I no dey run o. See advice wey dem give her now, say make e dey carry Nora go playground. No be wetin I still tell her that day wey e dey curse me, e go dey carry person papa. Like say na that one, e send her message. Huh? Enogie do make you change for some certain things o. Okay, what of Iyeki? If me go go, I go talk to Iyeki, na me leave you alone. Because that one, no be say you win. Iyeki don win you already. Make e all leave you for the one wey you dey, because a lot of topic e full wey Iyeki go do. They need am, no be Osadeye, Sadeye, no, no, no. Who don big, don big. If I finish this video now, I'll call Iyeki. You should stop. You no dey sweet again. If you want, dey do, dey do. Because when we say stop, you no stop. Sadayi. Awe no worry, afekehia. Afekehia o. Afekehia. Gwe wa dago dalo no de. Usadaye o. Iwe nu ye were o. Afekehia. Awugwo de. Afekehia. Afekehia o. Afekehia. Uwehia o. Omagire. Iye. You see who dey talk to you small small now when you dey curse people, you no go hear o. You no go hear. Warule yorulere. Be boy boy. Go ask your mama wetin be boy boy. Stop it now. So that you stop and focus. Go to school. Okay, school dey holiday. You know how to read. Now buy German paper, dey read. Do what I people are ne. Sadaye, Igbo are me ne. Omo no be this thing priority. But you choose to be priority for where you dey. People dey beg, you dey beg. You are not stopping the beggar to not to beg when you know you are the worst beggar. Hey, Precious Meg, lare nusu ngwe de neveruwa. Ozuo no mama umuko. Ewe. Ewe no you where ya fi alasa with Facebook. You wan do your pikin birthday, don go carry clothes. Congratulations. You see why jealousy no go finish, my people. You see, that cloth wey dem say him with Eddie Murphy fight, he don get that opportunity now to sell him own. My son want to do birthday, why don't do pon? Because you don see the gay wey e dey inside. You know say money for cloth, na him dey take carry her, na him dey take cook rice and beans. So why you no go do? This kind of people, I never like them. People wey you see say you do something, but if una see the way I dey go birthday for this UK reach. Abi, do you think if me want to do birthday, people no go come? Yeah, her no go, e no go, her, e go be oga. No, we get a lot of things to do. Monica, Carrie Grace, we have a lot of things to do. People need advice. People need encouragement. People need so many things. So the year na be topic. Na my back baby, yeah, na be topic. My darling. So the end of the topic now. But my bag is zo zo zan zan. Even in my bag is Facebook, where bag is. Not a zuzu zaza. You know this, yeah. Let me tell you. Iya ki saga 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 saga. Iya mwe bogbe ne, iya mwe bogbe be, iya ne. Ba i saga eba. O de yo te ba na na we iya ki o si e. No na mi we o yo be esi, o yo we esi. No, no, why they do this video? If you like me, insult me. The dream wey I dey dream for Saturday, e no good. I don tell three people. Una know say my dream, eh? If to say na before, before I call am. He call. And if make God no let am happen, if e happen, I go gborue. No be say for mouth. But make God no let am happen. Because mono agugu ene, wa go do do ate bono. Okay, wetin the other one tell am na say, remove your mama, make dem no dey curse your mama. Na e go bring it, papa. Wetin that one mean? That man no fine. Let's to be honest. Forget saga. E no fine. Na e house e dey o. E no dey raw. E no dey for rent o. Well, but if Iyeki stop, he go still dey. E no mean everybody. Well, see am, e na gbai nukpogodo. Bi o ma no yo bo no make e sa abroad na. They no be the same now. You no know say e get where you go big reach. Even though people dey curse you, you put them under your feet and march it down. You will never answer. You see me na, no be everybody I dey answer for Facebook. Do you think I'm afraid of them? Do you think all of the way dey Facebook, you maybe you know me right 2015? Do you think those people wey dey feel peggun wey I no answer, you think I dey fear them? I no dey fear them. Some dey wey be say when they come Facebook, their beruka na like this, their leg na like this. I no dey answer them. When they come dey clean in presence of me, I on my Facebook dey, yeah, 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 whoa, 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 whoa. No na. No na. Ah, ah. Abi you think say to dey do saga, e no dey sweet? E dey sweet o. But when you look some kind things, then get out from my front. You poor person. Especially when you no fit clean your mama. Anybody wey know your papa dirty, your papa, your mama dirty, you dey talk to me, I can't mind. I know I will not mind you. Go and clean your parents first before talking to me. Yeah. You dey say, ah? You get? So my people, e no dey stop o. No be everybody wey talk to you. And no come dey bring your children to come do pay show. They are not a show glass. They no be show glass o. All this one wey dey share Jerry, they go dey share Jerry put for person Facebook up and down. Jerry dey make billion there. Abo beg we. Una no get mouth to pray. Why go to change the Eh? Like Jeremiah now, no, no. Jeremiah, I be love Jeremiah so much o. All this one wey dey look, come dey fool himself for Facebook o, with a very dark man, mama mia. I hate a man of God who fool himself. All because of now, now they don go buy the water now. You say you no dey sell am. Very dark man don buy. No be money, receipt. I don't know why this man go when they advise on, they no dey hear. Now you say you no dey sell am. Very dark man, he buy, na get receipt wey take buy. Where you wan carry am go when you wan win am? Eh? I beg. May I just keep quiet? I no want to go that side because of Prophet Grace. You understand? If I dey talk to am, e be like say I dey insult my wife. So, una, you dey hear? Una dey hear? Eh? Change. Okhoma change. Okhoma, you no get fan base. Fan base wey you get. Imami Oyabo wa. A beggar wey ye. Me wey no get fan base. I no dey beg for Facebook. I get many houses for Benin. For Isha. You dey hear me? Me wey no dey beg. Mommy, please give Iyeke today. Okay, may I give Iyeke today? Make she. No, I go call her. If it say may I give her today, I'll give her today. Let me call her now. No say na my pikin, na my wife. Let me get. No, you know, you no dey argue with me o. You no dey argue with me. But because I dey be no, I will carry her. If Iyeke stop now, Osadeye no get topic again o. I'm telling you. You know why I still dey get man? Because if he talk, Iyeke go answer, he go get the way wey go talk. Like if Iyeke no answer am again now, you know say na, he go come go for that one wey dey Holland, he go come come for me. If you no do that, he go swap. He go swap. He get, no be dogoro, dogoro him dey do. Dogoro, dogoro, dogoro. Why you go say make dem no give Vera children money? But na mo gbe eni o ma se. Oni ma se ni Iyeke na we answer. Meme. If you dey hear Yoruba, the thing wey dey that video, I was crying. True to God. The juju gbe, gbe, gbe wey dey there. And people gather, they say, "Ashe, ashe." Unless their own no dey work o. Somebody like me, if, when I gather widow to swear, na the person send me o. He say, "Make I go swear for am." Say, if you dey, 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 I be no, no, I go swear for am. Wetin go happen to am? E never even reach a month. Widow juju dey work. When dem dey, yeah, me, egbe kwe gi ata. Until we come here for Facebook, boah, I come dey laugh. I come dey laugh. Osemeje, you dey get? No be all juju dem dey take play o. E get some people wey you go gather there, winch dey inside, wizard dey inside. Dem don carry waka, pio. This Facebook, ugwe we azen we, azen ro soro. Iya gwa get to agbe gbi sesese yo. Iya gwa rie o no. Make una remember say they never see the document o. Never see paper. Na paper na im be abroad o. E don tey wey e dey lie lie say e get document. Abeg, my people, may I leave una, I wan go sleep. I don still talk to am. If you like, make e come outside, come dey curse me. Na him know. The one wey God say make I tell am, I don tell am. Eh? Mama Nora, you yourself, stop. Take care of your children. Take care of Nora. Those children, Mama Nora come. Those hair, lose am, abeg. Those hair, puff puff, lose am. They never dey go school, pack am go up. Mama Nora, those your children carry that hair, it's too much. That puff puff, iye Nora, obugbe. E too heavy. Lose am. They no go school. Come out. Bath these children. Come out. Or ugwa saito. Gba, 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 gba. The one wey you sabi do now, those big, big one overload. I want in here. They are now in break. Wait, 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 puff, puff. Oh, only kwagbe. You no see the way you do Nora, do all of their own like that. Let breeze blow there. Let these children grow. Waye, emi no kwa, emi no kwa ya muya, muya ye unde unde. Emma. Ah, yeah, let breeze enter them. Yeah? You no see audio? Audio make me. You see audio now? E make me car. Ah. As audio make me ni, let that audio wey dey talk, that one dey talk. Ew. Let am dey communicate with the rest. Nora, in second, in ear. But no man Nora be. Since Osaja ema mi e, o ma mi obo ya ki alele wi e, ivie ko ovie obo. Eromo, eromo wey really go see boys for here. See one Ishan boy here. Eh? He go every, he must go in children place, go do compete. You know what is called compete? Go teach them book, assignment. Now when children dey holiday, Na him Osadeye get opportunity to dey teach the children how to read, how to write, until they go school, so that the thing wey they teach them for school, e no go comot from memory. Osadeye no go do that one. Iyake love, Monica, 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 Monica. Yeah, Yahoo Megwa, omo no ma be of your year. You go carry the go river. Omo ya ye mu ya re. Abi we no ye care bi omo. If not be Mama Nora, because he never insult me before. He get word wey I for talk for this my mouth. Let me reserve it and swallow it because omo don him. You no get, you are a bad type. Bad type wey I never see. That man say my daughter say leave you, but I leave you. If I see wetin dey go on, I can't bear it. So disgusting. Jesus Christ. Emma Rao, go and change. How much did they pay you? How much for this saga? If to say the saga, you dey use am progress, I'll say right down. But you no use am progress now. Since when you say you dey build house, you never reach where you go finish. Abi the, okay, now because you and Mama Nora dey share the money, now make you never see finish the house. That day you come carry God gbegbe, you put am for Facebook, they count am. Say na money wey you see for Facebook. Una yere that day, do beg. You beg for hall, beg for clothes, beg for drink, beg for clothes. You know na Larry, a wedding we have una need dig when wear. No be that kind cloth wey you wear that day o, when zip no lock o. You dey hear me? Emi ya wa ya full gbogbo. Iye nora, ubere gamu nu yedere o makwe, the zip makwe. If you no get tailor, may I give you tailor? Wey go sew perfect cloth for you. Eh? I get man tailor, I get woman tailor. Or iya asukpon we. Una dey get me? Ayo go mo yu pin wedding zip makwe bodike. Ayo we size. Huh? Big one. May I leave una, I beg. In case my fans, Iyeki fans, in case Ibudena Mary ne no gi na ye, if you dey insult me, I beg, mona send am for my inbox. I beg. 'Cause no more sleeping, no dulling moments. Una dey hear me? Put am for my inbox. Say, "Mama, see wetin you no get it do." Dey insult you. Put am here. Una dey hear? So, I love you guys. Let me go and sleep. Yeah? Bye for now. Mwah.